Shalom. Shalom. Salama' allo Minggu lako kita mintu' sola nasang. Salama' sitammu lan te banua kabusunganna Puang. Maikomi tasangina umpasangkutu' banne penaanta, umpenombai Puangta ullendui misa' panglisuan kada, mintu'na mata mentiro nasang lako Yesu. Maikomi anta papayanni tu kaparannuanta, anta ra'ban-ra'ban menani umpudi sia umpakala'bi' sanganna. Tabendan, tapenanianni tu pa'pudian dioren tu Puang. Dioren tu Puang lan attu totemo, maimokomi tamenomba, anta rapa' melo, mataku' magiang, la penaanta la kaleta. Maikomi taunna Puang, mamadiong penaammi tuara dio olona. Tengkomi to angin, oto'na katuoan, nadai mintu'na pangngega, santinti to tasik, lendu' maruangammi, eloranmo tama, o Puang, kamu la kaleku, aku lan kalemi, kamu kukamali'. Iatu pa'tunduanta lan sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin, amin, amin. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo'. Narondongmira kamaturu-turuanna Puang Yesu Kristus, tu penaammi. Tapada masakke mairi' marudindin sola nasang. Tatuara' mangaku dosa dio olona Puang Matua, kumua lan katuoanta tontong bangki' untengkai kalo'i tu diona parentana Puang. Iamoto den attu la dibengki' sola nasang rampo tukku, la umbai tu diona pangakuanta sola nasang dio olona Puang. Tamassambayang. O Ambe'ki lan Yesu Kristus, lan kamadiongan penaa sia ponno kapenassanan, rampokanni mati' olo mala'bi'mi umpalaku pa'kamaseammi. Kipenassanni sia masiri'kan tu diona buangan kadangki, penggaurangki sia pa'tangngarangki, tu tang nakaelo' lalan pa'poraiammi. Iamoto, o Puang, lan te attu totemo, kinai malaku dennopa ammi pa'dei pagarri' tu kasalangki, sia miba'ruikan ullendui Penaa Masallo'. Pagarri'mo, o Puang Matua, sitinti aga Lako kita sola nasang tu tuara' mangaku dosa dio olona Puang, dipakilalaki' sule tu kareba kapasokananna dio mai Puang. La kuben misa' penaa kalebu sia ina ba'ru lan ba'tengna, na iatu penaa batu la kualai dio mai kalena. Angku benni penaa duku', anna turu'i tau iato mai tu apa kupondok, sia nakaritutui tu atorangku, sia napogau'i anna mendadi taungku tu tau iato mai, angku dadi kapenombanna. Amin. Sundun rongko'ku, kumanappa, Yesu tang lelu, kupopuangmo, napopa'mana, nala'bakna, natampa ba'ru penaanna. Sende batengku kumenani, umpudi Yesu sae lakona. Sende batengku kumenani, umpudi Yesu sae lakona. Batang kaleku kusorongan, ilan Puangku Bapa penaangku, tontong untaya kasulianna, napakabui'na karongkosan. Sende batengku kumenani, umpudi Yesu sae lakona. Sende batengku kumenani, umpudi Yesu sae lakona. Taperangi tu peturona katuoan ba'ru, lan mai 1 Korintus pasala 12 angka 24 sae lako 25. Nakua, apa inang napapatuimo Puang Matua susito tu kale, anna pa'kamaseanni losong kamala'biran lako tu tang mala'bi'na, kumua da naden kasisalan lan kale, sangadinna mintu'na lesoan kale pada-pada sikaritutuan. Amin. La umbasaki' pa'pudian lan mai Pa'pudian 19 angka 1 sae lako 15, la dibasa sisonda-sonda. Lu lakona pangala' sengo, pa'pudianna Daud. Mintu' langi' unnelelean kamala'biranNa Puang Matua. Sia batara umpa'peissanan panggaraga limanNa. Allo umpokadanni kada tu allo. Sia bongi umpa'peissananni lako bongi. Tae' basana sia tae' kadanna. Tae' misa' tau urrangi gamaranna. Moi susito situtu'mo mintu' lino tu pa'uleleanna. Sia landa'mo ladang langi' tu kadanna. Indeto nanii Puang umpa'benanni tenda tu matanna allo. Tu butung misa' muane ma'rampanan kapa' sun lan mai bilikna, sia sende paiman butung pa'barani la ullingkai lalanna. Iatu kadellekanna dio mai randan langi'. Sia kamenggulinganna landa' lako randan sangbalinna, na moi misa' apa tae' kalalunan dio mai kamapannanan. Iatu sukaran alukNa Puang sundun. sia umpapaya penaanna tau. Iatu kasa'biananna Puang matappa', sia umpabu'tuan kakinaan to tang paissanan. Iatu parentana Puang manappa', sia umpasende penaa. Pepasanna Puang masero, sia umpemarorrongi mata. Iatu kamatakuran lako Puang masallo', sia tontong sae lakona. Atoranna Puang tonganna, sia malambu' nasang. Tumandu maballo anna bulaan, moi nabulaan tasak buda. Sia mandu matanning natani enoan. Sia iatu la napaserangna. Sia iamo la umbangunni ada' taummi. Na diona kanaturusanna kapua tongan poleanna. Mindara tu unnissan mintu' kapusanna? Seroi pindanna dio mai mintu' kasalan tang dikita. Karitutui dukai tu taummi dio mai kamatampoan. Da nataloina' tu kamatampoan. Manera' tang sayoan. Sia masero pindan dio mai sala kapua. Sangapoi anna iatu mintu' kada sun dio pudukku sia tangnga' diong penaangku, naala penaammi, o Puang, buntu batungku sia to mangla'bakku. Kamala'biranna Puang. Kamala'biranna Puang dipakalelean, kamasokananna Puang dipa'peissanan. Landa' randan langi', mintu' tiku lao, tu kadanna Puang dipakareba. Tu kadanna Puang mepakinaa, sia parentana Puang pasende penaa. Pepasanna Puang masero tongan, katakui tu Puang, ammi marampa'. Mane dibasa sia dinannung tu kadanna Puang Matua. Maikomi ta palaku pa'tunduan. La ungkanassai apa patunna tu kadanna Puang, rampo tama tangnga-tangngata sola nasang. Ta massambayang. Indekan, o Puang, sadia la umbasai sia la unnannungi te kadammi. Ma'kada-kadakomi ullendui taummi, tu la umbasai sia la umparampoi te kada maseromi. Benni kakinaan kapaissanan, anna ma'din umparampo meloi situru' pa'poraiammi. Passakekan sola nasang tu ma'diorenna, anna iatu kadammi tontong la mennalainan lan mata penaangki simisa'-misa'ki. Pagarri'kan, o Puang, tarimai te passambayangki, ma'kurre sumanga'kan. Lan sanganna Puangki, Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Pa'basan ma'penduanna tu la dibasa lan attu totemo, iamotu diala lan mai Nehemia 8 angka 1 sae lako angka 10. Pa'gauran pekalumban. Iatonna randukmo bulan ma'pempitu, tonna lanmo lu kotana tu to Israel, Saemi sirampun tu mintu' bangsa butung to misa'ri dio lu tana lapang dio tingayo babangan uai. Napalakumi tau iato mai tu Esra, pandita sura', la unnala sura' Sukaran Alukna Musa, tu napa'bengan Puang lako to Israel. Nabaami to minaa Esra tu sura' Sukaran Aluk lako tingayo kombongan, la muane, la baine, sia mintu' tu to ma'dinmo untandai tonna allo bunga'na bulan ma'pempitu. Nabasami Esra lan mai sura' iato dio tana lapang, dio tingayo babangan uai, randuk dio mai tibungka'na masiang sae lako tangngallo, dio tingayona mintu' muane sia baine, sia mintu' tu to ma'dinmo untandai. Natananni tonganmi talinga mintu' bangsana tu sura' Sukaran Aluk. Bendanmi tu Esra, pandita sura', dao lempo kayu, tu inang iamo diparandanan. Dio sa'dena, iamotu dio kananna, bendan tu Matika, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, na Maseya. Dio sa'de kairinna, iamotu Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbana, Zakharia, na Mesulam. Nabungka'mi Esra tu sura' iato, natiro mintu' bangsana, belanna bendan madao na iatu mintu' tau iato mai. Iatonna bungka'mi tu sura' iato, bendanmi tu mintu' bangsana. Napudimi Esra tu Puang, Puang Matua pasareongan, anna mebali mintu' tu mintu' bangsana, sia mempala' nasang langngan, nakua, "Amin, amin." Malinguntu'mi tu tau iato mai sia tukku menomba rokko padang dio olona Puang. Naada'imi Yesua, Bani, Serebia, Yamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maseya, Kelita, Asaria, Yosabat, Hanan, Pelaya, sia mintu' to Lewi tu bangsa iato diona Sukaran Aluk, anna bendan dio inanna. Napamalesomi nabasan tau iato mai tu sura' iato, iamotu Sukaran Alukna Puang Matua, sia nabattuananni, anna tandai tau tu apa dibasanni. Ma'kadami tu Nehemia, iamotu to mara sola Esra, tu to minaa na pandita sura' sola mintu' to Lewi, tu unnada'i bangsana, nakua, "Maindan te allo iate lako Puang Kapenombammi, iamoto da' namasussa tu penaammi sia da' mitumangi', belanna tumangi' tu mintu' bangsa iato tonna rangi tu kada Sukaran Aluk." Amin. Korintus pasal 12, ayat 12 sampai ayatnya yang ke-13. Misa'ri kale anna buda lesoanna. Belanna susi kale misa' anna buda lesoan kalena, anna iatu lesoan kalena moi anna buda, misa' bangsiari kale, susi dukamoto tu Kristus. Belanna misa'ri Penaa mangka dinii undio'ki' sola nasang anta mendadi misa' kale, ia la to Yahudi, la to Yunani, la kaunan, la to makaka, mintu'ki' dipatamai tu Penaa misa'. Belanna iatu kale tae' namisa'ri lesoan kalena, sangadinna buda. Dadi iake la nakua tu lentek kumua, "Belanna tae' na aku tu lima, tae' duka naalana' bilanganna kale." Tangia la napobannang to anna tang la unnalai bilangan kale tu lentek. Sia iake la nakuai tu talinga, "Belanna tae' na aku tu mata, dadi tae' naalana' bilanganna kale." Tangia la napobannang to anna tang la unnalai bilangan kale tu talinga. Na iake la mendadi mata nasangi tu mintu' kale, umbapa tu la ma'perangi? Sia iake la ma'perangi nasangi, umbapa tu la manguduk? Apa inang mangkamo napapatui simisa' Puang Matua tu mintu' lesoan kale dio kaleta, situru' lalan pa'poraianNa. Na iake la mendadi misa'mira lesoan kale tu mintu'nato, umbamo iatu kale? Inang buda iatu lesoan kale, apa misa'ri kale. Tae' nama'din tu mata la ma'kada lako lima kumua, tae' patummu lako kaleku, ba'tu ulu ma'kada lako lentek kumua, tae' patummi lako kaleku. Ontong pissan na iatu disanganna kumua iamo langga'na dio kale, iamo kapua patunna. Sia iatu lesoan kaleta, tu nasanganna tang mala'bi', tamandu ungkasiri'i, taparerungngi tamangkale, sia iatu lesoan kaleta dipamasiri'na mandu dipomasiri'. Apa iatu mai lesoan kaleta tu tang dipomasiri'na, tae' namanggi' dipakala'bi', apa inang napapatuimo Puang Matua susito tu kale, anna pa'kamaseanni losong kamala'biranna lako to tang mala'bi'na. Kumua da' naden kasisalan lan kale, sangadinna mintu'na lesoan kale pada-pada sikaritutuan. Iake misa' lesoan kale mapa'di', mintu'i ussa'dinganni, sia iake misa' lesoan kale dipakala'bi', mintu' pada parannu. Na kamumo te tu kalena Kristus, sia kamumo sola nasang tu mai lesoan kalena. Napamanassamo Puang Matua ba'tu pira-pira tu tau lan kombongan, bunga'na rasulu', ma'penduanna nabi, ma'pentallunna guru, namane penggauran kalle-kallean, namane pole pa'kamase ma'pamaleke, pentoean pa'tunduan, pentoean ma'parenta, ma'rupa-rupa pa'kamase diona basa. Rasulu' nasang raka to mai, nabi nasang raka, guru nasang raka, umpogau' nasang raka penggauran kalle-kallean, unnappa' nasang raka pa'kamase ma'pamaleke, manarang nasang raka ma'kada susitu pa'kamase diona ma'rupa-rupa basa, manarang nasang raka umbattuananni basa, pengkaluan tonganni tu ma'kalolokanna pa'kamase. Angku pakitangkomi lalan ma'iringanna tongan. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Maikomi taperangi tu diona Kareba Kaparannuan lan mai Lukas pasala' 4 angka 14 sae lako angka ma'pen-20-na. Puang Yesu sule lako Galilea. Napasulemi kamatotoranna Penaa Masallo' tu Yesu lako Galilea. Lelemi karebanna dio mintu' lili'na tondok iato. Mangadai'mi lan banua pa'kombonganna tau, pada napudi-pudimi tu Yesu. Rampomi tu Yesu lako Nazaret, tu nanii lobo'. Iatonna allo katorroannamo, kutolepa, iatonna allo katorroammo, malemi tama banua pa'kombongan, susitu biasanna. Nake'de' la umbasa sura'. Nabenmi tau lako tu sura'na nabi Yesaya, nabungka'mi, naappa'mi tu dininna ussura'i lan. Den Penaa Masallo'Na Puang Matua lan kaleku, belanna mangkamo nabolloi minna' la umpa'pangadaran kareba melo lako to kalala'. Sia nasuana' la umpa'peissanan kadirampanan lako to dipali', sia pakita lako to buta, la ullussuran to dirampa. La umpa'peissanan taun la nanii Puang Matua umpabu'tu kamarampasanna. Iatonna lulunmi tu sura', napasulemi lako to ungkampai banua pa'kombongan. Namane unno'ko' mintu'na mata lan banua pa'kombongan iato mentiro nasang lako Yesu. Amin. Salama' lako kita massola nasang. Salama' sitammu lan te banua kabusunganna Puang Matua, tu diona kamenomban tu tontong bang taangkaran. Tontong bang dibengki' attu sola nasang, ma'din sipulung, ndaka' Puang belanna takanassai kumua tae' tu la dinii umpalaku pa'tunduan lan mintu' a'gan katuoanta sangadinna lu lako Puang, iamoto la sipatuki' tontong ma'pudi sia umpakala'bi' Puang. Iatu pa'basan mangka taperangi nina', la'bi lako pa'basan Injil ba'tu peppasan lan mai Lukas pasala' 4 angka 14 sae lako 20 mendadi pa'basan la dipakalando-lando lan pa'nannungan. Nakua tu tema, mintu' mata mentiro nasang lako Yesu. Mintu' mata mentiro nasang lako Yesu. Mata semua orang tertuju pada Yesus. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang kekasih, mungkin kita biasa mendengar ba'tu ma'basaki' lan mai HP-ta, biasa den tu disanga berita-berita viral. Viral artinya dalam bahasa Inggris itu virus. Jadi, kalau dibilang viral berarti menyebar luas dan cepat sekali seperti virus. Menjadi berita atau pusat perhatian. Seluruh mata boleh melihat apa kira-kira berita itu. Tentu berita itu menarik ya. Apakah itu berita baik, apakah itu berita buruk? Kalau berita baik, pasti membuat orang semua bergembira, parannu, basai koe. Misalnya ya, ada berita, oh, naik gaji 10%, wah, semua PNS, wah, mantap, tahun ini kita naik, misalnya, senang. Tapi kalau ada lagi berita, wah, muncul lagi satu penyakit, wah, pasti iatu penaanta, ya, mataku'-taku' omo. Jangan sampai terjadi lagi seperti yang lalu-lalu. Sesuatu yang menarik pasti menjadikan kita selalu mau tahu perkembangannya. Moraiki' lan ikuti tarru'i. Karena itu juga bisa berhubungan dengan diri kita. Masalah-masalah, misalnya masalah keluarga, agama, kriminal, masalah-masalah dunia-dunia hiburan, dan lain-lain. Bisa menyita perhatian kita. Seolah-olah kita tidak mau ketinggalan, harus saya tahu dan harus ditahu oleh orang lain. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara, mengenai berita, mengenai sesuatu yang menjadi pusat perhatian, ini juga terjadi ketika Tuhan Yesus kembali ke kampung halamannya. Dia pergi untuk menyampaikan berita-berita dari firman Tuhan. Susi biasanna ke male lako misa' tondok, male ibadah, male basa sura', itu kebiasaan-kebiasaan waktu itu. Dan ya, pada waktu dia masuk ke dalam bait Allah atau sinagoge, dia duduk dan berdiri membaca ayat firman Tuhan yang diberikan kepadanya. Bisa mo dibayangkan to, tomatuangku siulu' sola nasang, ke dikua anakta na male massikola, male massikola pandita, nasule bendan umpokadangki' tu kadanna Puang Matua. Kira-kira umba nakuanni tu penaanta Kita to matuanna, kita te tau untandai, sola nasang dikua, oh, manarangmo. Jadi kappa nasang tu tau umperangi, kappa nasang tu tau umpeniroi, naperangi tu kada tu napokada. Ma'din den lan penaanna kumua, manarang tonganmo te anakta umbengki' pa'pakilala. Apa den duka ke tabasa sitarru'na tu pa'basan kumua, natiro nakua, ah, mindara tu anakna pale' Yusuf, oh iatu Yusuf tu tukang kayu. Jadi menurunkan niat mereka untuk mendengarkan firman Tuhan. Memang ketika kita mendengarkan firman Tuhan, Bapak Ibu, itu kadangkala itu seringkali ada begitu banyak penafsiran kita, begitu banyak cara kita dalam menilai. Biasa tae'mo taperangi tu apa napokada kadanna Puang Matua, iamo tu dinilai kumua, oh, melo siaraka dio te, umba nakuanni tampana, mindara anak tu do. Jadi kadangkala tidak memusatkan perhatian pendengaran kita kepada ucapan firman Tuhan, tapi penilaian secara subjektif tapake. Taniamo taperangi tu apa napokadangki sola nasang. Iatu nabasa Puang Yesu tonna male tama misa' inan kamenomban, lan mai ayat 18 sae lako 19, lan bahasa Indonesia nakua, "Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab Ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang miskin. Dan Ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang." Dan dikatakan, ia tonna lulunmi tu sura' napasulemi lako to ungkampai banua pa'kombongan. Namane no'ko', na mintu'na mata lan banua pa'kombongan, iato mentiro nasang lako Yesu. Nakuami tu Puang Yesu, "Hari ini genaplah nas ini di hadapanmu." Battuananna kumua indemo pole te sundunmo kupokadangkomi sola nasang tu apa patungku rampo ma'kada-kada sia la unnada'ikomi indete kumua iate tu kada iate la parallu la mingaran lan katuoammu. Kumua denmo tu Penaa Masallo' lan kaleku, mangkana' naurapi la umpakarebanna' tu diona kareba katonganan lako mintu' tau, lako to kalala'. Jadi menekankan di sini bagaimana kehadirannya, kedatangannya untuk membebaskan orang-orang dari tekanan karena ketidakbebasan. Saba' iate sura' Yesaya rampo lako tu to marassan dipali' dio Babel, marassan lan kamatakuran, ya, belanna tekanan-tekanan dio mai para pemimpin ba'tu tu to umpogau' kaparentan attu iato. Jadi sura' Yesaya nabasa dio tingayona tu to rampo ma'ibadah. Napokada dukai tu iannato kumua sundun te tu apa mangka napokada sura'na Yesaya, kupokadang dukakomi sola nasang allo iate. Susi dukamo te tu kadanna Puang Matua tu rampo duka lako kita, dipa'perangian lako kita sola nasang anna la mendadi kada la umbangunki' sola nasang kumua apa tonganra patunna tu kasaeanna Puang Yesu ulla'bak dosata sola nasang. Apa tu la mendadi, la napa'pangadaran lako kita sia la dipa'pangadaran duka lako lan te lino, lako mintu' tau. Tomatuangku, siulu' sola nasang, hal ini memiliki makna bagi kita sekarang. Susi tu bagi para pengungsi yang kembali dari Yerusalem, seperti yang dialamatkan oleh surat Yesaya ini yang dibaca dalam kitab Injil Lukas, kumua la rampo la umbaa pa'pakatana lako mintu' taunna Puang Matua. Susi duka tonna iate dibasa lan mai Nehemia nina, ada berita sukacita sia umba nakuanni tu Taurat, dipa'perangian lako mintu' taunna Puang Matua tu nabasa Esra, Imam Esra, yang memimpin pujian akan kebesaran Tuhan Allah dan umat menyambutnya dengan muka sampai ke tanah, tukku sae lako rokko. Betul-betul merendahkan dirinya mendengarkan ucapan Taurat atau firman yang dibacakan kepada mereka. Jadi bukan hanya 1 jam, Bapak Ibu, 2 jam, tapi ini berjam-jam ya. Dibacakan ini dio lu tana lapang. Bayangkan biasa tau, biasa dikua mane 1 jam baraki ma'ibadah, na malilumo. Na iate dari pagi sampai sore, dari berjam-jam mereka membacakan ayat firman Tuhan. Keterlibatan umat dalam upacara keagamaan yang dipimpin oleh Esra ini memperlihatkan, Bapak Ibu Saudara, bahwa mereka sungguh-sungguh ingin memulihkan relasi dengan Tuhan. Ya, peristiwa pembuangan telah menyadarkan bangsa Israel atas kesalahan yang telah mereka perbuat, dan karena itu mereka ingin memulai babak baru dalam perjanjian dengan Tuhan. Jadi luar biasa ke bisa ki tontongki umpopendadi tu kadanna Puang Matua, Taurat, firman Tuhan, berita sukacita sebagai satu kekuatan dan pengharapan bagi kita. La dirindukan tarru' la tama katuoanta. Dan seperti orang Nazaret yang mendengarkan Yesus berkata, iamoto nakua Puang Yesu, "Hari ini kitab suci ini telah digenapi di hadapanmu." Dan bagaimana Yesus menawarkan harapan kepada kita dengan kata-kata kumua, natambaiki sola nasang la mendadi taunna tu la umbaa kareba kaparannuan kepada orang-orang. Susitu nabasa ngina kumua kepada yang tertindas, kita mau hadir di situ, menolong, membantu, menguatkan mereka. Lan katangpakulleanna, termasuk ketika mereka lupa akan Tuhan, kita harus datang untuk mengingatkan dan membangun semangat iman kepada mereka. Bukan hanya soal tertindas masalah ekonomi, masalah mungkin ada ketidakbebasan, tapi juga masalah soal iman, Bapak Ibu. Tontong siaki raka sipakilala lan banuanta, ya, lako nene'na ampota mungkin, ya. Jangan, saya pernah menanya kepada seorang ibu di jemaat lain, "Bagaimana bapaknya?" "Ndak pernah saya lihat, saya ndak pernah bertemu di gereja, Ibu." "Elo'na ia tu, urusanna ia to." Tae' ki bisa la sipakilala to, elo'na ia. Nah, jadi semata-mata bahwa itu urusan dia, itu bukan urusan saya. Padahal dikua sisolaki lan banua. Tantu bisaki la sipakilala dikua ko tamale-male, tamale le, tae' tamale-male, tamale tongan ia. Tamale tongan, kalau memungkinkan, kalau sehat, ya. Membalut yang patah hati, memberitakan kebebasan dan pembebasan, dan yang mengumumkan kebaikan dan kasih karunia Tuhan yang tersedia bagi semua orang. Ikut ambil bagian dalam upaya-upaya untuk mencari solusi yang baik dalam setiap pergumulan-pergumulan sesama. Biasana nakua tau, nakua, totemo te masing-masing miki urus diri sendiri. Kita bertetangga, ya, tapi kita tidak tahu apa yang dialami oleh tetangga kita di samping kita. Apalagi ke jiomi lu kota besar, ya, kadangkala dikua den raka te tetanggaku jio, tae' raka. Semuanya kita masing-masing mengurus diri sendiri. Tapi firman Tuhan ini selalu mengajak kita kumua tae' tala egois, la ullingkai te katuoan nabengki' Puang Matua. Den tu passanan-passanan bisa la diangkaran la tapogau' sola nasang. Ada kepedulian, ada karena kasih yang mempersatukan kita, maka kita bisa saling mengingatkan dan menasihati satu sama lain. Tae' na dikua masiangpi duang bongi, tapi nakua susi te inina kadanna Puang lan lako to Nazaret, nakua, "Hari ini kitab suci ini telah digenapi di hadapanmu." Saudara-saudara, Bapak Ibu, tomatuangku, siulu' sola nasang, kabar baik bagi sebagian orang bisa jadi kabar buruk bagi sebagian orang yang lainnya. Biasa dikua la umparampoki' kareba melo, tapi tae' na bisa ditarima melo, belanna tae' na sicocok-cocok tu disanganna. Ya, bisa jadi Bapak Ibu, kabar baik bagi orang miskin bisa jadi merupakan kabar buruk bagi orang kaya. Bagian tertulis di dalam firman Tuhan bahwa bagaimana kita semua dimampukan oleh kuasa Roh Kudus untuk bisa menjalani kehidupan ini dalam tuntunannya, untuk bisa mengambil bagian di dalam berbagai hal yang juga dialami oleh orang lain, untuk kita turut serta dalam banyak pekerjaan atau tanggung jawab. Misalnya, bagaimana kita melihat ada penindasan-penindasan terhadap sesama, ada kekerasan-kekerasan dalam rumah tangga. Ya, totemo dikuammiki' dikua, ya kita tandai kumua den kekerasan lan rumah tangga, apakah itu tetangga kita, apakah itu kita tahu di sini, di situ, ko la wajibki' la laporkan itu totemo. Jadi sekarang semua sudah ada undang-undangnya, Bapak Ibu. Tae'mo nala semena-menaki' la umpogau', saba' dikua, rumah tanggaku aku, anakku siaku, baineku, muaneku, urusanku, jangan. Kemarin Bapak Ibu Saudara ada rapat di sini yang bilang begini, kadangkala kalau kita mau mengunjungi orang yang bermasalah itu kadangkala kita dianggap sebagai ikut campur, terlalu ikut campur dengan urusan orang. Padahal sebenarnya itu tanda kepedulian, Bapak Ibu. Tanda kasih. Maleki' umpassambayanganni dikua, oh nambai na tae' na melo te ke tontong bang tapogau' tu ianna. Jadi banyak orang merasa bahwa ketika mereka ditegur, ketika mereka diingatkan tentang kebiasaan-kebiasaan yang seharusnya tidak boleh dilakukan sebagai umat yang percaya, tapi nakua, gila urusankomi kamu tu. Kadangkala begitu ya, Bapak Ibu. Tapi saya kira tidak semua. Syukurlah kalau orang peduli kepada kita sehingga mau datang berdoa. Syukurlah kalau orang mau datang memberi kasih kepada kita sebab dia care kepada kita, karena dia mau supaya kita juga mengalami keadaan yang pulih. Jadi jangan selalu menanggapi negatif setiap kepedulian kasih dari orang lain. Fokus kepada firman Tuhan, fokus kepada Yesus. Seperti yang ditunjukkan Lukas kepada kita bagaimana menghadapi dilema, dia memberitahu kita dalam ayat 20 bahwa orang-orang Nazaret mendengarkan dengan penuh perhatian ketika Yesus duduk untuk mengajar. Mata semua orang dalam rumah ibadat tertuju kepadanya. Saudara-saudara, bagaimana kita jika kita memusatkan perhatian kita kepada Yesus? Kalau sepenuhnya perhatian kita sepenuhnya kepada Yesus, kita dapat melihat segala hal sesuatu dengan jelas. Ya, daripada kita membiarkan pandangan kita tertuju pada hal-hal yang membuat kita kesal, marah, benci. Bisa-bisa apa ya, kambu mahta to. Muncul stres, naik tensi, urrunggang saki tu lan kaleta. Mending kita fokus saja ya kepada Yesus, perhatian kita kepada Yesus, kepada firman Tuhan, kepada iman kita. Kadangkala kalau kita lebih perhatian, lebih memusatkan, apalagi ke denmi berita-berita, susite, susite, weh, tae'mo takonsentrasi to, tae'mo tabisa ma'jama tongan, tae'mo tabisa ma'pikiri melo tongan, saba' naganggumiki' itu pusat perhatiannya kita tadi. Seperti saya katakan tadi, ada berita-berita viral, iamo to tu, ya tarru'mo to tu diperhatikan, na tae'mo tatiro tu kumua den tanggung jawabta te. Den tanggung jawabta tu la dikerjakan, ah, sudahlah. Da'mo na ia bang to takali-takali, akhirnya menjadi dalam, menjadi sesuatu yang tidak berguna dalam diri kita. Tapi marilah kita selalu kembali fokus mengarahkan hati pikiran kita kepada hal iman kita, kepada Yesus yang berkata-kata kepada kita. Firman Tuhan umpakilalaki' ke allo ke bongi. Iamo to tu la dipentoi bang. Kadangkala Bapak Ibu, hal-hal sepele, hal-hal sedikit dibesar-besarkan. Oh, na mendadi kapua, napengaruhi nasangmo to tu konsentrasinta. Tapi Yesus katakan, ya, "Datanglah kepada-Ku, hai kamu yang letih lesu, minda-minda, saekomi mai. Inde te kunii la unnendekanni tu mintu' magasammi. Pangalembammu la dipamaringngan." Dengan kata lain, Bapak Ibu, memusatkan perhatian kita kepada Yesus, kita akan melihat bagaimana kehidupan kita mempengaruhi orang lain juga, sehingga orang lain juga bisa melakukan hal-hal yang baik dan benar. Ketika mata kita tertuju kepada Yesus, kita dapat mengenal betul apa peran kita untuk menyatakan kasih yang tulus kepada sesama kita tanpa niat-niat palsu. Ya, kalau mata kita tertuju kepada Yesus, berarti kabar baik akan selalu menjadi kabar baik. Tidak dipelintir, tidak dibolak-balik. Sebab kalau kita katakan kita mau menyampaikan kabar baik, berarti kita mau membawa sukacita bagi orang lain yang ada di sekitar kita. Tentu dengan cara hidup kita, peran kita, la dipa'petiroan kumua ullendui'na' te la umben kaparannuan tau, saba' iatu kupogau'na, ya, benar-benar adalah sesuai dengan yang Kristus maui dalam kehidupan ini. Mewujudkan misi-misi Kristus dalam kehidupan ini. Itulah yang menjadi tugas tanggung jawab kita, Bapak Ibu. Napa'pasusi Paulus lan 1 Korintus pa'basanta nina kumua iate kaleta misa'ri. Misa'ri tu kaleta, apa buda lesoanna. Susi dukamo to lan kasipulungan lan Puang. Misa' tu Puang, apa buda tu taunna tu napake la umpakarebanni sia la umpa'perangianni tu kada masero. Dia memperlihatkan dengan jelas, Bapak Ibu, peran Roh Kudus dalam bagaimana menyatukan umat di tengah-tengah keragaman identitas kita, di dalam masyarakat, di dalam keluarga, dalam kesatuan sebagai tubuh Kristus. Ya, jadi bagaimana mengupayakan kesatuan di dalam keragaman yang selalu menghadirkan dinamika kumua memang sisenga'-sengarangki', beda-beda tu passanan sia beda-beda tu diona keahlianta, beda-beda tu fungsinta. Mungkin den diben misa', da'dua, tallu, a'pa', lima. Diben misa' apa buda tu bisa napogau', diben da'dua, diben tallu, dan lain-lain sebagainya. Semuanya Tuhan kasih bagi setiap anggota tubuhnya. Kalau semuanya mau jadi mata, wah, tidak ada yang bisa mencium aroma. Kalau semuanya jadi kaki, yang mana yang bisa menjadi tangan? Dan lain-lain sebagainya. Jadi sungguh apik bagaimana Roh Kudus itu bekerja buat kita sebagai umat Tuhan. Napakeki' sola nasang la mendadi perpanjangan tangan Kristus la umpapaenni tu diona misi ba'tu tujuan untuk datang di tengah-tengah dunia ini. Supaya sundun tu diona kasaeanna Puang Yesu tama te lino. Saudara-saudara, hari ini adalah minggu ketiga setelah Epifani. Ya, jadi ko Epifani adalah kita merayakan bagaimana Tuhan telah menyatakan diri-Nya kepada kita dan pribadi, dalam pribadi Yesus Kristus yang datang dalam wujud manusia dan tinggal di antara kita. Jadi Tuhan yang dinyatakan hadir di antara kita dan bukti kehadiran-Nya melalui kuasa Roh Kudus. Jadi ma'dioren tontong tu Puang Matua lan katuoanta. Ya, kita menyadari, Bapak Ibu, bahwa kehadiran Juru Selamat Yesus Kristus yang mengarahkan mata dan hati kita kepada-Nya, maka kita bisa menjadi petunjuk jalan yang benar bagi orang lain. Ke naponnoiki' Penaa Masallo', ma'dinki' ma'kada-kada melo, bertindak meloki'. Apa ke tatutu'i tu mata penaanta, mata'na tamaiki' Penaa Masallo', ko iamoto to biasa disanga bangmi tonganna, tang tonganmo tu dipokadanna sia dipogau'na. Nakua tu Daniel pasala' 12 angka ma'pentallu, nakua, yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang tetap untuk selama-lamanya. Jadi iatu to umbaa tau lako katonganan, umpa'pangadaranni tu kameloan lako mintu' tau, nakua kadanna Puang Matua, dia seperti bintang, seperti bintang yang menyala, bersinar. Berarti mampu menerangi semua orang. Ya, luar biasa ke dikuangki' bisaki' susi bintoen, pandillaki', bersinarki', menyala dalam kehidupan yang kita jalani. Nakua tu penulis Ibrani, marilah kita melakukannya dengan mata yang tertuju kepada Yesus yang memimpin kita dalam iman dan yang membawa iman kita itu kepada kesempurnaan. Maikomi ta pusatkan perhatian lako Puang Matua. Tatampe tu mintu' dosa, tatampe tu mintu' lan halangiki' la ma'lingka la silomba, anta appa'i tu disanga hadiah. Dan hadiah yang Tuhan berikan itu adalah keselamatan hidup yang kekal. Tomatuangku, siulu' sola nasang, memusatkan perhatian kita kepada Yesus. Itulah tugas kita. Da'mo nahalangiki', nasakkalangiki' te mai buda-buda bang kara-kara katuoan totemo te. Buda liu tu bisa la unnalai konsentrasinta. Kumua la konsentrasiki', la fokuski', la umpogau'i tu tanda-tanda kalle-kallean dalam penantian kita sekarang ini akan kedatangan Kristus. Jangan sampai salewanki', ya, kita itu lupa bahwa kita sedang menanti, Bapak Ibu. Sehingga kita mau, "Ah, nanti dulu deh, ini dulu. Iamo dolo te la sepangki' dolo." Tae' tatandai kumua fokus kita ke depan, ke arah Yesus Kristus yang akan datang. Mari Bapak Ibu, saudara-saudara, kita sama-sama mengimani dalam hidup kita bahwa dengan memberi perhatian fokus kepada Kristus, membuat kita akan semakin tahu jalan kehidupan yang Tuhan sudah sediakan. Saba' nakua, "Akumo te katuoan, lalan." Iamoto la maleki' lako lalan tu sudah disiapkan Yesus kepada kita untuk kita jalani, menjalani kehidupan aktivitas di tengah-tengah dunia yang Tuhan masih berikan kepada kita. Terpujilah Dia. Amin. Ta tukku dio olona Puang Matua, ta ma'nannungan. Lendu' tu pa'kamasemi lempan tama katuoangki, o Puang. La miadaikanni, la tontong untoe manda'i tu kada parentami, la ma'sattuan mati' kalemi kumua kamu la undulluangkanni lalan ullendu'i Penaa Masallo'. Angki ma'din maturu-turu ussoyananni te passanan-passanan susitu mibasanna lan te sura' madatu. Tontongkomi ussisolangkanni ussoyananni te passanangki, la umpatale'i tu kareba kaparannuan, anna salobo'-lobo'na dio mintu' kapatonganan. Tu tontong bangki pa'buda-budai lan te lino. Massambayangkan mati' kalemi, o Puang, tu susi passambayang miada'ikanni lan passambayang Ambe'ki dao suruga. O Ambe'ki dao suruga, kala'bi tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki. Susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki, sia da mielorangkanni diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Ta bendan, ta mangaku dio olona Puang Matua, ta sa'bu'i tu diona kada kapatonganan rasuli. Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak tungga'Na tu Puangta. Tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara. Tu mangka umperasai pa'di' kapua pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta' mate na dipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate, kendek langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua, Ambe' Makuasa. Na dio mai nanii la sae, umpaolai salunna la to tuo, la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangullele, kasipulunganna to masallo', kadipa'deianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Pangkei Puang tu Ambe'ta, pangkei Anak tungga'Na, pangkei tu Penaa Masallo', tallu sangbua bannang. Haleluya, haleluya, tallu sangbua bannang. Nalambi' attunna la ussorongki' pemala', na tontongki' napakilala Puang lan mai Pa'pudian 19, angka 2 sae lako 3. Mintu' langi' unnulelean kamala'biranNa Puang Matua, sia batara umpa'peissanan panggaraga limanNa. Allo umpokadanni kada tu allo, sia bongi umpa'peissananni lako bongi. Na marassan disorong, tatolai menani lan mai nanian kombongan 367, angka 1 sae lako 3, dio oloMi, o Puangku. Dio oloMi, o persembahan dijalankan, den te natura napersembahkan jemaat untuk pembangunan. Tatawai. 101 kali, 102 kali, 103 kali. Ya, senga'na te. Punti te, punti ta bukunna. Ya, tatawai. Untuk pembangunan. 101 kali, 102 kali, 103 kali. Ya, iate tallo'mo te, tallo' manuk ayam kampung. Tatawai. 101 kali, 102 kali, 103 kali. Suara masina te, punti ta bukunna. Ya, tatawai. 201 kali, 202 kali, 203 kali. Ya, denpa inde, iate rambutan. Untuk pembangunan. Tawai. Untuk pembangunan. 201 kali, 202 kali, 203 kali. Ya, denpa inde untuk pembangunan, punti mangsete. Punti ta bukunna. Iamo, tatawai. 21 kali. 101 kali. 102 kali. 103 kali. Denpa inde, punti mangsete. Terakhir namo te. Tatawai untuk pembangunan. 101 kali. 102 kali. 103 kali. Ya, kami jomai majelis gereja, kikua kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, tu mangka unnala katan ullendui natura pada ibadah siang pada hari ini. Puang umpassakkeki'. Maikomi sola nasang ta patu'tun katuoanta, ta ma'kurre sumanga' lan passambayangan samalele, ta massambayang. Tontong kikanassai tu diona pa'rondongmi lan te katuoangki, o Puang. Mibengkan attu sola nasang rampo sipulung menomba mati' kalemi lan te banua kabusungammi. Ma'kurre sumanga' tu mintu' pa'kaboro'mi tontong bang lempan tama katuoangki. Kurre-kurre sumanga', o Puang, belanna mamasekomi mibungkarangkan attu tu diona umperangii te kada masero lan mai sura' madatummi. Pamasiangi tu penaangki la untarimai sia tangnga'ki angki ma'din soyanan meloi te parentami lan katuoangki kiallo-kiallo. Kurre sumanga' tu diona pemala' mangka kisorongan, o Puang, tarimai, passakkekan sola nasang tu to mipake la ungkelolai te pemala' iate inde kombongammi, anna tipake melo la mendadi kadipudi-pudian mati' kalemi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, tu diona taummi, siulu'ki, tomatuangki, anak-anakki, tu lan te minggu tanggala' 20 sae lako 26 allo totemo ma'ulang tahun. Umpengkilalai tu diona allo kadadianna, o Puang, ma'kurre sumanga' mati' kalemi kumua kamu tu tontong bang umpassakke ullingkai te katuoanna, umpassakke tu pengkaranganna, umpassakke tu kaloboranna, umpassakke tu mai mintu'-mintu' naanga'na lan katuoanna. Tontongkomi sitarru'na la umbenni kapaissanan, kakinaan, kamanarangan, anna tontong bang ma'kurre sumanga' tu diona katuoan lu dio mai kalemi. Ma'kurre sumanga'kan sisola tomatuangki, siulu'ki, Ibu Meti Simba, Ibu Tiku, Mama Fani, Papa Yono, Papa Simon Lisu Padang, Tiranda, tu diona passakkemi tontong payan lan katuoanna, o Puang. Anna ma'din umpemalaranni tu diona apa tu mangkami soronganni lako kalena. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, kumua mintu' tu katuoangki ma'din nangkaranni te pengkarangan passanan-passanangki lan lu tananan dapo', dio lu pira-pira inan tu kini mengkarang, ungkarangi tu passanangki kiallo-kiallo. Kamu tontong la umbengkanni kamatotoran batang kale, kakinaan, anna tipatengka melo te mai pengkarangan tu kikarang kiallo-kiallo, Puang. Kamu duka la tontong umbengkanni tu la kipakena, la kikandena, sia la kiru'na, ullingkai te katuoangki kiallo-kiallo. O Puang Matua, kamu la ussisolankanni tomatua, la unnada'i te mai anak-anakki, lan kaloboranna, lan penggauranna kiallo-kiallo, lan kapassikolanna, Puang. Bengkanni kapaissanan la umpanundu' meloi lako kalemi te mai anak-anakki, anna massikola melo, mengkarang melo, sia lobo' melo lan Puang. O Puang Matua, passakke dukakan te mai tomatua-tomatua tu miben passanan lan tananan dapo', lan lu keluarga besar, lan te tondok, lan kombongan, anna iatu passanan la nangkaran melo la ma'panundu' tongan lako kami te mai manguranna sia batta'napa. Angki tontong batta' unnangkaran itu passanan melo situru' pa'poraiammi. O Puang, tontongkanni massambayang mati' kalemi te mai siulu'ki, tomatuangki, anak-anakki, tu tontong bangpa lan kamasakian, ungkampai tu diona kamalekean dio mai Puang. O Puang, benni kasa'barasan te mai taummi, siulu'ki, tomatuangki, o Puang. La dio banua, la dio rumah sakit. Tontong bang kipassambayangan te taummi, siulu'ki, tomatuangki, Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Nathan, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, Ibu Brendina Patabang, Mama Lando, Nenek Eva, Nenek Dandi, Bapak Jeffrey Saranga, Bapak Mendila Pongpadati, Bapak Petrus Alexander, Ibu Dorce Pasaka, Nenek Gerdi, Nenek Peppi, Nenek Hari, Bapak Hari, Mama Faldi, Nenek Sila, Nenek Sindi, Ibu Tini dio Mangkasa, na Nenek Sardi tu marassan lan banua pa'dampian Lau Elim. O Puang, kamu la tontong sisolanni te taummi, siulu'ki, tomatuangki, anna piran attu den bang attu la tibungka' lako kalena la untarimai tu diona kamalekean. Benni kasa'barasan, o Puang, natontong bang parannu sia mengkaola mati' kalemi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, tu diona siulu'ki Ibu Serli Limbu, Ibu Stefani Tiku Pasang, sia Mama Kei. Tu diona mipassakke anna ma'din ma'dadian bati'. O Puang, Kamu la tontong passakke te indo' sia anak, anna tontong bang lan kaparannuan sia la maleke, sia iate anak nadadian la tuo, la lobo', la untandai Puang. Passakke tu mintu' keluarga balinna, anna tontong bang situnduan lan nangkaranni te passanan lan tananan dapo', la undaranai te mai bati'. O Puang, ada'ikanni sola nasang kumua mintu'na tu rampo lako kaleki sia mipa'bengan tama katuoangki, tama tananan dapo'ki, belanna mamasemiri. Ada'ikan tontong ma'kurre sumanga' sia umpake meloi te mai apa tu mangka misorongan lako kami. O Puang Matua, mangandokan mati' kalemi tu diona pira-pira keluarga lan kamasussan. O Puang, Kamu la umpassakkei, la untingoi te kamasussan iate anna tontong parannu sia ussattuangkomi, kumua moi mabanda' umba susi te mai a'gan natingoi, apa ma'diorengkomi, o Puang, umperangi tu diona sarrona. Sia bungkaranni lalan, anna mintu' tu narencanakan lan lu keluarga, ma'din tipatengka melo situru' pa'poraiammi. Mangandokan mati' kalemi, o Puang, tu diona pira-pira sara' la kiangkaran lan te minggu lan kombongan, tu la nangkaran Majelis Gereja Jemaat Karambe, sia pengurus OIG lan te kombongan. Tu diona guru-guru sekolah minggu la ma'kombongan, la umpogau' persidangan, passakke, o Puang, anna tontong bang matinuru' ungkamayai te mai anak-anak sekolah minggu. Anna rencanakanni tu diona susinna mikamorai la payan tama te anak-anakki sekolah minggu Gereja Toraja. Sia la dipogau' duka, o Puang, iatu diona umpasadiai te mai taummi tu sadiamo la ditonno', la ditokko, mendadi penatua sia diaken ke tanggala' 9 ke mipoelo'i bulan Februari. Sia la dipogau' tu pembekalan, anna ma'din tipatengka melo, o Puang, pake tu taummi tu la ma'kada-kada la umbengkanni tu diona la umpapahangikan sola nasang apa patunna tu passanangki mendadi penatua sia diaken. Passakke te taummi tu umpasadia kalena, o Puang, na tontong untarima meloi te passanan iate, anna tontong membua lan katuoanna. Passakkekan sola nasang, o Puang, tu diona kamamalirangki sola nasang, kumua la diupu'i te bangunan marassan di Garaga do lantai dua sia menara. Puang, Kamu tu la umbengkanni mintu' tu diparalluinna la umpaupu'i te pembangunan. Ganna'i tu mintu' diparalluinna, na mintu'na to den attuna dadi melo te bangunan banuammi, o Puang, la tontong la kinii la umpudi-pudi sia la umpakala'bi'komi. Passakkekan sola nasang kombongammi, angki tontong matinuru' la siangkaran umpamisa' penaa tu diona la ma'kurre sumanga' tu upu'na te bangunan ke mipoelo'i dako'. Kurre-kurre sumanga', o Puang, iamo te palakungki mati' kalemi sia mangando dukakan tu diona katuoanna tu kaparentan lan te tondok sia lan te lili'na Indonesia sia lan te mintu' inan. Tu diangkaran tu kaparentan, anna tontong tipatengka melo situru' pa'poraiammi, o Puang, passakke te mai tu ma'parenta, tu miben passanan, la tontong umpanundu'i te mai mintu' tau umba-umba nanii ma'parenta. Kurre-kurre sumanga', o Puang, pagarri' tu mintu' sala budangki sola nasang, tarimakanni massambayang, Lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Rampokanni ma'kurre-kurre sumanga'. Amin. Bapak Ibu sidang jemaat yang kekasih dalam Tuhan, mohon kesabaran kita sebentar untuk mendengarkan tambahan dan penekanan warta. Sebelumnya kami mengucapkan terima kasih kepada Ibu Pendeta Ajay Mangiri, M.Th., yang sudah berbagi berkat bagi kita semua pada saat ini dalam pelayanan firman, dan kepada saudara, Bapak Ibu yang sudah mengambil bagian dalam pelayanan ini, diucapkan terima kasih. Jemaat Tuhan yang boleh hadir pada kesempatan ini, diucapkan terima kasih. Tuhan mengasihi, memberkati kita semua. Penekanan warta yang pertama, disampaikan terima kasih kepada kelompok pelayanan Karasik B yang telah menata gedung gereja selama bulan Januari 2025, dan kelompok yang bertugas menata gedung gereja selama bulan Februari 2025 adalah kelompok pelayanan To Alo-alo. Selanjutnya, perkunjungan duka Majelis Gereja OIG dan anggota Jemaat Karambe ke rumah duka almarhum Bapak M. Pile, Kakek Kalpi, mertua Ibu Maria Parinding, kelompok pelayanan Panada, dilaksanakan pada hari Selasa, 28 Januari 2025, ke rumah duka di Bangke, pukul 16.30 atau 4.30. Selanjutnya, persidangan ke-12 SMGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu, 1 Februari 2025, pukul 8.00 sampai selesai. Selanjutnya, pemberkatan perkawinan Saudari Patricia Laura Bara Padang dengan Saudara Arna Sinobaan, anak dari Bapak Yuli Sinobaan almarhum dengan Ibu Agustina Limbong almarhumah, dilaksanakan pada hari Sabtu, 1 Februari 2025, di Jemaat Yudea Dole, Klasis Taparan, Rantetayo. Penyampaian ini merupakan undangan bagi Majelis Gereja OIG dan anggota Jemaat Karambe. Berangkat dari Tongkonan Karambe pukul 8.30. Selanjutnya, rencana baptisan kudus bagi anak kekasih Dean Immanuel, anak Bapak Aldi Tayan, dan Ibu Yosi Embaan pada tanggal 9 Februari 2025. Selanjutnya, pembekalan Majelis Gereja Jemaat Karambe periode 2025-2027 tentang tanggung jawab dan TGT dilaksanakan pada hari Jumat, 7 Februari 2025, pukul 15.00 atau jam 3 sore. Konseling dilaksanakan pada hari Rabu, 19 Februari 2025, pukul 15.00 atau jam 3 sore. Selanjutnya, peneguhan Majelis Gereja Toraja Jemaat Karambe periode 2025-2027 dilaksanakan pada hari Minggu, 9 Februari 2025, pukul 9.00. Ibadah hanya satu kali dilaksanakan. Demikianlah tambahan dan penekanan warta. Atas perhatian kita diucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tamassorongan lako Yesu tu mintu' katuoanta sia penaanta. Kapenanianni sola nasang. Kusorongan lako Yesu mintu' katuoangku, penaangku, penggaurangku, moi attukku apanna. Mintu'na lu lako Yesu, moi attukku apanna. Mintu'na lu lako Yesu, moi attukku apanna. Malekomi tontong pakarebanni tu diona kada masero, kada susi tu napapassanniki' Puang Yesu simisa'-misa'ta, tontongki' mentiro lako Yesu. Iamoto maikomi tatarimai tu pa'passakkena Puang. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi, na Puang mora umpa'arrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Amin. Taupu'i tu kamenombanta tu totemo, maikomi tapenanianni tu penanian kurre sumanga', lan mai nanian kombongan 405 angka 1 sae lako 2, Kamu, o Puang, arrang katuoan. Kamu, o Puang, arrang katuoan, tae'mo kuanga' ke diokomi ren. Allo sia bongi kuingarangkomi dio olomi rapa' penaangku. Kakinaammi kada kupoto, misisolanna tu dio kalemi. Kamu Ambe'ku, aku anakmi. Kamu untorroina' kulan kalemi. Angge padamoto tu kamenombanta attu totemo, salama' allo Minggu lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki'. Bapak-bapak, mungkin ada yang ketinggalan kuncinya, kunci motor, pengumuman. Yang merasa merapat ke depan. Ya, sekali lagi, ibu bapak yang merasa kehilangan kunci motor, silakan ke depan untuk mengambil di Saudari Windy.